The Dust 2 map. Tukikypsised. Kiva vei. Sellainen, mun ei para. Niin mä lähden. Molemmissa on ainoa lavattaja jo. Põhimõtteliselt kyllä. Aga nad vahepeal tuli teise ka mingi kaks vaatajat vist. Vahepeal tuli kaks vaatajat ka midagi siukest. Kes nad? Aga mina ei tea. Mingid suvalised olid. Mine vittu. Lion. Putsi küll. Tung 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 pouk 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 käib noh. Issand jumal. Nägid vä? Jaa. Marko võttis praegu. Non stop. Oi kyllä, tema tuleb maha kohe varte. Aga jumal, mis sa kuulid otta? Said vä? Joo, ma lihtsalt rassisin teadajaga. Ohohoho, lähedalt! Saa jää survada. Opa! Jälle vana kukuvad! Täiesti putsis! Aja! Kus nüüd maksis kätte reist? Ooo, no zoomid on täiesti lõpp! Kus sa oled? Ma ei tea! Aja, snoi! Kus sa oled ju? Ma olin oma baasis. Olingi jälle surnud. Mine persse kraisi, tõrad ära spawnib, ma ei tea kuu ja siis jälle laseb ma maha. Maksab kätte raist. Tõra küll. Käed laiali! Opa, jälle sama vend. Kaks, see sama vend sai kaks korda mu käest. Mine perse laian. Vaatab mu skoori. Taatan, sa oled 9-3. Mul on 10-9. Ops! Ohohohoho! Sa maha liitin ka jah. Mis sa oled? Tõrra! Olid just siin väh? Jah, ma olin seal, näes, ma paks ole tina annud hea venne väh. Tõrra, see krais rõis vajab nüüd nii närvi. Iga nuka pärvi. Siis kesi ringi, ma ei tea, kui mingi siitar väh, ma ei tea. Ei, mina tean. Mr. Silver, sa ikka minu kõrst litaka praegu. Mine mõnne, sina raisk. Oh, Mr. Silver, sa ei jälle tümaka. Olimgi jälle sai. Mr. Silver sai jälle litaka.
Alimkid pani ära mulle, jaa. Kohe korda mööda laseme. Ära, mängi Kässariga. Mina mängin Kässariga, ma sain just ühe maha. Ei mängi Kässariga, mängin abiga. Õpi kõiki relvi. Mulle mõtib abi, see on hea lihtne. Teise relv enam vähem oskan. Võta siseks pump ühe nasuga. Lol. No proovi sellega. Pumbaga on lähedal olema ja. Mine vittu, kuradi metoviz. Kus saad enda basisa? Jaa. Kus kohas? Siin põleb auto juures. Ma liigun iga pool ringi ja mul täiesti enda baasid ainult ja passi. Oh-oh. Kah, tulid salaja jah. Ka Lilliga kõtti siis ära. Sõid pähe. Kuidas sa juba siis sinna sai? Pärast Pauli siin, ma ei tea, noh. Putsi, mööda raisk. Jõe või. Oho, kuule, vaata, mu skoori ma olen. Mis sul on? 17-12. Ma olen teine kolmas enda finist. Ma olen 21-16, pole paha. Oh, kohe kahekesi peale. Muidugi. Oi, Krais mängib lahedalt. Tule see keefir, ma. Mis keefir? Ma olen nii kuri türa, kes maju siin. Võsib sinna. Mingi keef. Ma olen nii mõnni, noh. Ma ei tea, ma... Pasti reportin nüüd. Türa, ma ei saanud Kässariga pihta raisk. Mille mõni? Raiders. Opa! Aimgi jälle sai. Mine vittu, maksis tagasi mulle. Ma talle maksan. Türa, kreis, raisk. Oi, on tunne naad. Kus sa oled, tule liitinise maha? Oota, ma ei tea. Sa on kokku kuskil. See sõlik sulle või? Ma tahan su ise maha liita. Kus sa oled? Oma... Igal pool liigun enda baasist oma tsiru baasi. Läks sinna, teeks nalja. Ma enda baasis olen, liigun kohe. Kus sa liigun oled? Ops, oma baasis. Tule sa passid, tuleb välja raisk. Ai! Mine mõni, kui keefir? Tees putsi sõlle. Tule sa kraiss, sai kolm korda mu käed praegu onnina. Täiesti lõpp. Ikka sa tuleb ja laseb oma maha. Maksab kätte mulle onn. Või... Mis asja varastatud? Maksan kehtiri maha lasta peaaegu. Lol. Ilus, blond maha, noh. Aitab, mine putsi, sinna olis mid maha. Jaa. Lasi see maha. Mul on viimane jälle endast tiimist. Lion jäsi maha, ma ei tea mis moodi, kui see oli nii lucky kill. Kehtir maas lõpuks, noh, aitab. Kehtir, hea nimi, kehtir. Keefirna. Keefirna. Tõra oli naljakas nimi. Keefir maas. Noh, sähsule kotri välis.
suuk on nahha. Tule. Käsi kaka, oi perse koira. Lõpisin pihi relli, see on päris tule kõva. Kohe saab map läbi. Vah? Kohe saab map läbi. Oi, ma saan killi, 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 ma saan killi. Viimane kill sul. Oi, ma sain 27-20 kokku. Ma olen seal üleval. Tedast kaks. Ma olen ka üleval, skoori ka 280. 25, mul on 30, 24, sul on 24, ei, mis on 25, 20. Hakkab minema. Ta see, mis ma seal trappis saan? Ma ei teagi. Mul tuleb varsti tropp. Mis tropp sul tuleb? Ma saan mingi see relva. Palju sul on vaja trappi saan? Ikki järgmise rongi nii või? Mingi üle 4000 vist. Ma saan väga väga. Kes ma olen? Tõrma on see, tee nii on mui. No pohku ei ole mõjas tiimis nii see kord. Oh, siin on need ju. Mul on siin head stream. See live stream läheb YouTube üles, et ei arva, et alle sa lähed YouTube'i. Pohku. Need matchid on head olnud. Millis, kus ma olen vänginud või? Vastas on ka sellised illegaalsed veidine. Fuck, bitch, be crazy. Kas? Ohoo, sa oled seal või? Ops, ei ole, see oli mingi deep beep in I meep. Kuradi nimi see sukk on. Mine munnina, oli blond. Mr. Blonde, ma sain maha ta. SMG, nii, võtame eri piis. Ooh, ei, ta laseb käsi kõik päev, kasti taga juba patsistud. Mine putsid, ta on värni inimesele. Piss on storage. Kuradi Markos. Mine putsa. Oh, mine litus, mis skoor mul on. Mida iga on. Täiesti lõpverbne. Ma tahtsin ka teda lasta, aga sa võtsid. Keegi võtsid selle killi ära mulle. Mine võtsid, piir tšiip, ainult tšiip. Ma räägin, näe. Mine võtsid, ma ei saanud üksi kule vasta. Mina enne sain. Ops, Mr. Blonde maas. Ma närd, ma panen see seesi kinnistust. Miks? See on närjab see sees, et... Ma ei tea, mind küll ei jää. Mind küll ei jää. Vaatama skoori palju, keegi ei jää. Mis sul on siis? 0-9. 10. Aijaa. Proovi pihta ikka saada. Oh, ma teen selle mängu nulliga. Ma trõpin kõik asjad käest ära. Ei ole hullu. Oh, ma. Siis on koha pandud. Oh, ma lähen siin tõiks. Ma mõtsin assist ära, see käsik aga maha. Tää saab. Oh, selja tagant sai ära. Oh joo, võin külje pealt. Oh, Christ sai ära praegu. Otsa ette räigelt. Tüüpist, ma ei tea, nagu teleportis kuhugi. Aijaa, bitch be crazy. Ei, bitch. Tule, mis iks nimed neil on siin. Ta on siin elusi vähemaks, sest see käsik, aga ma olen normaalne. Türa ta laeb seda. Ops.
Tüüp hakkab järgi tulema. Aja! Liiga mööda läsin. Ma ei liitsi läbi. Kopesse. Mul on jah, et sa ei saa pihta. Ma ei ole kindel, et ma pean teid nii nahti. Nii ei saa mängida. Läksid ära või? Jah, ma ei. Ise. Ma teen ise. Tõsi. Türas. Automaadiga mekku. Tere! Ohohoho, küll läheb üle taam kaava. Minge vittu ausalt. Oh, Mr. Brunner mõnus küll läheb üle kõmm. Putsi. Kuidas läheb? Ma ei tea, 11-13. Oh. Tule, ma lasin jalgu talle. Lasin nüüd tüübel jalgu. Ma ei tea. Tule, see Marko saab seal ühe ühtegi korda maha saanud. Ei ole või? Tüüb passib seal. Ha? Tüübid passib, et sa saavad. Oh, see oli valus raik. Oh, aviga. Ma tuled stekini sinna, ma mängida ma kõik külegis. Stekini, kui sa liitsid. Ma tulen juba. Marko, sa said maha, jes. Mängi, ma ei liitsi. Mr. Blonda ka maas. Aja. Mingi fits plasi maha mu. Kahe killi käin kogu aeg maha, vittu küll. Kaks killi saa suud ära ja siis kõmm. Spekid jah? Kohe jah. Tere. Mida sa... Tere lased sul oma automaadiga kord jootsa ette saida. Mis ma mõtsin või? No. Paks üsiks endale kriid kahe piliga. See on hea või? Mul on stiilis jah. Ma olen piraadina mänginud, ma ei tea. Natuke siuke... Autod lähevad suht sitalt. Kriid kolm on päris hea. Ha? Kriid kolm on päris hea. Kolm? Kriid kolm jah. See pole olemas. Minus on kriid kolm olemas. See ei ole kriid kolm, see on... Creed Autosport. No okei, meeldaks see Creed 3. Ma tea, mina nimetan Creed Autosportiks seda. Okei. Opa, Flip Floyd sai praegu. Oh, Mr. Blonde. Creed 3 on väljas jah. Creed Autosport, see on jah väljas, see on mingi G2A's, mingi 5 euri või? Ei ole, Creed 3 on... Noh, Creed Autosport ongi Creed 3 jah. Detsember 2015 tuli välja. No praegu on ta G2A's, meil pole mingi 50 euri ajal juhu. Steamis on ta mingi natuke üle 20. Näed jah. Steamis ongi kõik kallim juhu. Tean, et saavad räiget kasumit. Ma praegu spekin siit kohe. Ooh, Marko, sa selja tagad maha. Millega sa lõsid? Aviga. Vaata, ma olen sind. Tule, see on nii hea lihtsalt. Üks laks ja kõmm, vanad kukuvad. Siis pole mis ees, jah? No, olen. Ah, oled jah, sa oled siin. Läheb ja... Ah! Siis tees pooli. Seda on.
Nägid teda vaa? Tüüp suri nii haigelt. Kuidas keefil on mingi... ...hivelik? Verb sai ära praegu. Ma korda spekulis seda... ...seda kogu keefil. Kreis, paid ära, mul on raiks värdes. Ma olen siis keefil. 420 gaming necro. See kordi nimi see siuke on. Aja. Keefil on noob, ta on... ...kasi terve salve, mis mõõda. Sai kuidagi eelili pihta. Vall, alles. Mine vittu, stiiliga. Nägid teda vaa? Tüüp suri nii vägevalt. Ei, ei ole see keefil midagi nii jää. Noh. Ohoho, Markus oli seal. Ei jappalt seal. Ohoho! Osta teise rendale. Mis teise? Aja. Sure tapab mind ja sureb ise ära ka veel. Veda, su tämmi vist. Võtsin elu siis. Okei, sellega lõpub tänane stream, homme kõmmutame edasi ja seniks kõik head, tšau!